Ilang dekada nang umaasa sa mano-manong pagtatanim ng palay ang mga magsasakang tulad ni Kata Obinario ng Nueva Ecija. Mababa ang kanilang kita dahil sa taas ng production cost, dulot ng pag-aararo gamit ang kalabaw at pagpapatuyo ng palay sa pagbibilad sa kalsada. Dahil dito, sa bawat 100 sako ng palay, apat ang natatapon lang, kaya lugi ang mga magsasaka. Ito ang problemang gustong lutasin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Libo-libo ring makinarya at pasilidad ang ating binuksan at pinamigay para sa mga magsasaka. Last week, dinayo ng Pangulo ang Guimba, Nueva Ecija para inspeksyonin ang Rice Processing System o RPS, ang modernong pasilidad para sa pagpapatuyo at paggiling ng palay. Pero para pampabilisan, eh, kailangan ito, mechanization ang ginagawa natin. Dagdag pa ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Pagbibilad sa kalye, maraming losses diyan eh. Tsaka maraming pumapangit yung quality. Better quality means better price. 213 ang ginagawa at ipinamamahagi ngayong rice drying facility sa iba't ibang lalawigan. Ininspeksyon din ng Pangulo ang katabing rice mill. Nandito na yung milling, nandito na yung drying. Lahat ng value added ay nandito, naiiwan sa kooperatiba, naiiwan sa mga magsasaka. Ang modernisasyong ito ang bagong mukha ng agrikultura. Yung mga nagsasaka ay nakangiti at ibig sabihin na maayos ang kanilang hanapbuhay. Sila ang nagpapakain sa buong Pilipinas. Kaya alalahanin natin lagi ang kanilang kalagayan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ito ang bagong kwento ng agrikultura, ang pagtatanim ng pagbabago at ang pag-ani ng pag-asa. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Hello, mga kasugbong! Kumusta kam? Didi ha amon ha syudad han Borongan, tupad dida it surat kon hikami an papakin-anhan. Mayas, okay pa sa all right. Sana sugad naman hin kamapaso it iyo ha am pag-welcome hi Kuya Yudes. Hi Kuya Yudes, si Chef Tech Yudes iton aton yana ka-partner, mga kasugbong, Mother Myrna. Nag-substitution hira ngan im favoritism hi Kuya RV de Dios. Adi, 18 minutos na nakalabay alas 4. May natanggi importante ano nga paanunsyo para hadton mga trike driver dida syudad han Borongan, kon diin tinimpaog kita kanina hadton ira, ano kapadaw la ini, distribution, cash relief assistance distribution hadton DSWD Regional Office 8. Basta mga cash distribution o ano pa mait nga mga panhatag, ilabi na hin kuan it hiya, it nga pinakasyahan ba? In may-ada hit damo nga mga hitches, ilabi na dida hit mga ngaran. So, kanina, kon nagproblema ka nga medyo may-ada sayop hadton mga letra, kon taloy adton I, nahihim nga E, dida naman hadton payroll, tapos may-ada pagkakaiba han ha-encode didto han payroll, hadton iyo birthday o birth date. Kaysa hadton iyo igin-present nga driver's license. May pa kamo oras ngada hiton alas 5, pwede maremedyohan, mga my friend. Ilabi na kanina kay nagpauli kam. Tapos, nakipagsumpayan adton mga staff han DSWD Regional Office 8, didto naman ha region. Sa may-ada mga rekurso, remedyo, pakialayon, balik ka, man wara pa ka balik ngadto naman han venue han cash relief distribution, didto naman ha multi-purpose gym, ha motor pool area, didi ha Barangay Campisao. Makakalanat pa kam, gin-andam na didto an makakapapilan, basta diri la ura-ura adton pag may kasida man mga ngaran nga nagkaiba, ambot ngahaw siguro kay di ba, hina-type kita dida hit computer, pag nasabing Richard, pag nakaka-input na Richardson, o ano pa it dida nga mga pagkakamali. Basta kon may-ada kamo it sugad clerical errors kanina, pakibalik na la para it niyo mapalad adton 5,000 pesos nga cash relief assistance ni Mano Gobyerno ngada hadton aton mga kasugbo nga mga trike driver. Ngan may kita liwat hini kadugangan nga paanunsyo, ur-uni na, ilabi na, andam an questionnaires, kay ano waray hira hiupod. Sige, may-ada didto pagklaklaro hadton aton mga kapatid, hadton DSWD Regional Office 8. Tapos ini hiya, adton LGU, an mga lokal nga pamunuan, nagpapasilitar la hini nga cash distribution. An nangunguna hini, an nag-iimplementar adton DSWD dinhi ha aton ha Rehiyon 8, DSWD Regional Field Office 8. Uy, Nanay, o Auntie Nancy, musta you? Nadugangan kita hin mga listener. Maupay kay tinagan ka hin radyo ni Andre. Asya pa it Nanay Nancy hin mga engineer na hi Andrew. Hi Andre, dinala it radyo. It ireregalo. Kay balitaw nga dadton, nakatutok yana hiton ira radyo, DYS Radyo Pilipinas, Borongan. Ada na ba kamo hiton PBS receiver? Via smartphone na iton iyo panmati, iton iyo istasyon, DYS Radyo Pilipinas, Borongan. Sige, balitaw, updi kami niyo. Papanungbalaya kami hi Kuya Yuds. Mauswag ka, sana sugad man kamapaso iton iyo ha amon pagtanggap, sugad yana hit kamapaso ni Mister Sun. Sandrenggan kanina didto han Piaw, tikarami didto ina ti bahulasan. Wa, sobra gud hin 1,000, 1,049. Tapos upod pa an aton mga kapatid nga may-ada mga question, way wara hira hiupod. So, sobra mil kami hat didto nga nagbubugiok han binyuhan han payout. Maupay na la ta may-ada tutulo nga higlapad nga electric fan o industrial fan. Uy, ngada ngay-an hadton amon didi security officer, wala bang pa-ice cream diyan? Iigihan puno kami, iigihan pa it nim, nasiring hi Buboy, an amon didi security officer. Balitaw, thanks han pagpaunlak han picture, picture. Ay kala, bangin kam nasiring, uy, madagaang man, mapaso, unina, may kita pa update. Iton kamutangan hiton aton panahon, lakip iton aton ig-share yana, may kaya TD, outside PAR, pagad hiya, sana matunaw it hiya didto naman ha kalalawdan. Adton LPA nga ginmo-monitor han PAGASA, kanina han alas 8 han aga, LPA pa siya. Pero hadton pinaka-latest na nira nga pag-update ha at han alas 2 han, yana, nga alas 2 han kulop nga ira infographic, iyay, tropical depression na siya. Sige, dida na kam, kay aton in ig-share. Ur-uni na, sugad man hadton pa weather outlook liwat ha aton, iton aton mga kasugpong han Borongan City yun. Asya it nga ginpapakita ni Kuya Yudes. Kanina han aga, kuan pala tiya, low pressure area, han alas 8 nira nga pa-update ha aton. Pagkatapos, han yana naman nga kulop han a few minutes ago, antes kita sumalang dinhi naman han aton pagkareunion han pan Miyerkules, pangkanunay nga adlaw nga edisyon han Sumat Kadyan. Kasugbong ha kahanginan, 43 minutes ago, nasiring hin PAGASA, 2 p.m. today, April 8, 2026, adton low pressure area nga may-ada niya an adton reference name nga LPA 04A, nga ira ginmo-monitor ha sakob hiton monitoring domain hiton PAGASA, in-usa na hiya nga tropical depression. Wara nira ginasabi pa nga kadugangan nga impormasyon, sana matunaw in didto naman ha kalalawdan. Hala, ano kaya adton iya lokasyon? Adi may man hira didi imbutang nga location. Location, 3,000, giharayo hiya. 3,000, sana matunaw in didto. Para wara man hiya pagdinigidigihon nga mga nagta-travel ha kalalawdan. Iton aton mga seafarers, 3,010, 3,010 kilometros este hiton northeastern Mindanao. Iyay, makusog na kaya hiya, ha? 55 to 70 iton iya kakusgon. At iya pagmadlos naabot na hin 70 kilometers per hour. Tapos nag-iis hiya west, northwestward. Iyay, sana mag-northeastward in hiya. Pero asya iton siring han PAGASA at 15 kilometros por ora. So, kinahanglan, tuo pa ni Kuya Dindong, kinahanglan diri kita maliligbukan hit mga pa-update hiton aton, hit mga ahensya ni Mano Gobyerno. Sugad hiton PAGASA nga naghahatag ha aton hit aton ginkikinahanglan nga mga kaangayan nga impormasyon nga dapat naton mahibaroan. Sugad hiton pagtagapanahon. An yana naman, siring naman hadton, eto, an aton mga kapatid hiton Borongan CDRRMO, nasiring hira didi, hala, ito, adton aton daily weather and air quality outlook. Han yana in, kanina han aga, tapos yana nga 5 p.m. may hin palasunda. Rainfall, 10.4 milliliters. Asya at nga binis-igan kita kanina. So, ingat-ingat, mga kapatid. Tikang hadton masuna nga sirak ni Mister Sun, tapos tigda nga uranan it at alimpupuro, iray. Labi na it diri nagigkusog it immune system. Ingat-ingat kita, mga kapatid. Tapos, rain chance, 0 to 15 percent. Heat index, 23 ngada 30 degrees Celsius. Tapos it kalidad hiton aton hangin is good. Di ba? Naglabay nga Easter Sunday, ambot hi Kuya Yudes kon kino an domain hiya. Nagsukol-sukol kita, no, didto naman ha Boulevard. Kay maupay didto it hangin. Dara hit mga kakahuyan. Balitaw, maupay daw gud kuno iton aton air quality. Labi na kon naat pa kamo hit may hibakong, sugad han pagtipaog naton makausa, iyay, as in, may iba pa didto it lamyos hit hangin. Ha, dani ngani, ano, nahiupod pa kita dinhi. Sige. Padayon ta it nga pagpalanggaon. It syadto naman, kanan DOST it ha aton. Kasi Wednesday yana, basta Lunes, Miyerkules, ngan hin Biyernes, it DOST PAGASA, nagsi-share it liwat ha aton. Permi nira igin-share it ira pagtantya. May kalabutan hiton gintatawag ini nira nga tropical cyclone threat potential. Sugad na hit siya na. Ini yana nga TD, nga adto pa hit kahirayoan 3,010 kilometros este hiton northeastern Mindanao. Sana diin umaraningan ha at matunaw it hiya didto. Nasiring didi, ano, hi PAGASA. Para han week 1, yana nga April 8, ngada hiton 14. April 8, so yana nga Wednesday, ngada hiton Martes, April 14, nasiring hi PAGASA. Waray daw gud, there is no tropical cyclone-like vortex, TCLV, inside the sakob hiton PAGASA monitoring domain. Naukit pa man it hiya ha kahirayoan. Pero, however, siring pa han Weather Bureau, it ira nakikita nga mga model forecast nagsasabi nga in TCLV, Tropical Cyclone-like Vortex 1, in mahuhurma didto naman hiton eastern boundaries hiton TCED ngan TCAD. TCED is kuan in hiya. TCED, TCAD, Tropical Cyclone Advisory Domain. Tapos, it TCED naman, Tropical Cyclone Information Domain. Bulahan pa kita hin, nga yana, may-ada na hin sugad nga paanunsyo ha aton, iton aton Weather Bureau. Diri pa sugad panahon nira Apoy Turing nga, warahat, di ba? Iton aton mga kag-anak, nakadasawang, di na makakasakay ti pauli, kay uro nina, nagpupul-ay na adton bagyo. Sugad adton Claring ha 1967. Oh, das na talaga kuno hi Ate Sok. Istorya la liwat han aton mga kag-anak. Nasiring naman didi, week 2, April 15 ngada hi 21, forecast iton forecast. Forecast pagtantyain, mga kapatid, suggest that a TCLV in a tropical cyclone-like vortex 1, ini na, yana nga nagin TD in magius will likely move generally northwestward and will pass. Maagi daw gud ini hiya, dida naman hito northeastern portion hiton Philippine Area of Responsibility during week 2 with an increased chance nga madudugangan pa gud it hitaas, madudugangan iton iya tsansa hiton pagin moderate to high of tropical cyclone formation. Iya, isa na matunaw it hiya. Di na it hiya sumulod as TD, didi naman hiton PAR, pero tuo pa, magin laging handa kita. Therefore, dara hini, siring han PAGASA, iton tropical cyclone threat potential is likely in, ada in posibilidad. Iton iya posibilidad hini nga forecast period. Ano makunat ati nga im pambungad? Alagad, pero kay asya man, kinahanglan kita maging laging handa, maupay o diri giupihi nga balita, pero may kita good news han aton tinimpaugan. Nakangisi didto an aton my friend. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Disaster Watch. Kung may bagyo, ugaliing tandaan ang itinataas na rainfall warnings ng PAGASA sa inyong lugar. Ang yellow warning ay nagbabadya ng malakas na pag-ulan at posibleng pagbaha sa inyong lugar. Ang orange warning ay senyales ng malakas na pag-ulan at pagtaas ng tubig sa inyong lugar. Dapat maging alerto at handa sa posibilidad ng paglikas. Ang red warning ay nangangahulugan ng dagsa at malakas na pagbuhos ng ulan at matinding pagbaha sa inyong lugar. Kinakailangan ng ibayong pag-iingat at paghahanda sa inyong paglikas patungo sa ligtas na lugar. Huwag malito sa panahon ng kalamidad. Dapat laging listo. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Siyempre, mga kapatid, nakatutok kamo hiton iyo radyo, DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Yay, ngada ngay-an kan Mother, kan Auntie Nancy. Kay ano kuno at nga tigda man at nawara an istasyon DYES o kay nag-brownout man ngay-an kanina, alagad may kwat joke kan Ate Daisy. Pero maaram na it yan hi Ate Daisy. Bisan kon wara kita kahanginan. Maaram na it kapatid Dandi. Balita mo, adi, may-ada pa anunsyo iton aton nga mga kasugbo ngadton Esamelco. Asya ngay-an at kanina nga nagkamay-ada, nawara ha kahanginan adton iyo favoritism nga radyo. Kay nagkamay-ada hin emergency power interruption. Apektado kami didi. Para specific pa naman. Oo, kay didto han ginpipiawtan han venue han cash distribution, aw cash relief assistance distribution. Wara man kami didto parungi. Maupay na la daman kay madugang kami didto panhulasan. Esamelco emergency power interruption, kon an naburong kam kanina nga nawara an iyo favoritism radyo, kanina nagkamay-ada hin madali ay nga pagparong an kuryente. Haros gud man sa ka oras. Madali ay kuno it nimati. Kuan ako ni siya na century. Usa ka oras. So, kuan ay usa ka century dara nga modern na kita, ate. Diri na Stone Age. Importante na iton kuryente. 9:45 AM, ngada han alas 10:50, naka-experience hin brownout didi ha Capitol site ha Barangay Alang-alang, waray in tuyoa, kay an ira ginbuhat, han aton mga kasugbo ngan Esamelco, nagkamay-ada hira hin pagkoreksyon hadton jumper connection, dida naman hiton DepEd transformer. Ugaring yana an aton mga kapatid didto naman ha Guiuan, partikular na ha Guiuan ngan Salcedo, portion hiton Barangay 13, Salcedo. Eh, siya nira didto damage ra. Kanda Doktora PG Salcedo, ha Mercedes ngan Guiuan. Ito an ginbuhat 10 AM, kanina an alas 10, ngada yana nga alas 5 hit, ay, dida pa hit Sabado. I think yana in, sorry folks, wrong number, Saturday pa, April 11. Sige. Maupay kay ata, tag-iha daman, dinhi ha aton, sana di kita mag-brownout. Pero sa iman, dani na tigda hin pag-brownout, maging resilient na la kita, mga kapatid. Adi may kita mga paanunsyo, thanks much, nga di kan Ma'am Malu, may didi ha aton igin-message. So, thank you liwat, ate. At na i-share. Uy, ngay-an damo daman nga thank you hadton mga my friend nga nagpaunlak han pag-picture-picture nga napaghatag liwat hadton ira masasabi, kasumpay naman han pagpalangga ha ira. Nahiupod hira hadton cash relief assistance distribution. Sige. Tapos, ano ra didto hiupod nga mga trike driver, adto hira didto. Nag-iristorya hira han mga taga DSWD Regional Office 8 and ngan adton mga taga LGU nagpapasilitar hini. Nakadto na naton mga my friend han TFLRU, Tricycle Franchising and Licensing Regulation Unit, nga na siyempre an gintukahan liwat ni City Yorme, ni Sir DA Hio, Sir Ditdit Busa, iton officer in charge hiton Traffic Management Office hiton syudad han Borongan. Aton napapasadahan adin mga importante liwat nga mga public service announcement. May didi ginpapakisuyo hiyo Ate Malu, hiyo Ate Malu Maria Luisa Azul III. To, adton aton mga kasugbong, thanks much ha City Civil Registry hiton syudad han Borongan. Adton aton mga kasugbong, adi, sugad kan Lini Tabianan Ensyo hiton Barangay H dinhi ha syudad han Borongan, adton imo gin-aaro nga document, adton pagtaga live birth certificate in available na. Pwede na ni ma-pick up dida naman hiton buhatan didi ha second floor hiton City Hall, buhatan hiton City Civil Registry. In hiya nga mga birth certificate an nagpasilitar hini adto nasabi nga buhatan hira yo Ate Malu, Maria Luisa Azul III, kunta la, di ba, adto kunta hit hirayo nga lugar, ha Tawi-Tawi, ha Pangasinan, kaysa ikaw pa in magpulawas ha pagkadto hit ira City Civil Registry, iton nagpapasilitar na iton City Civil Registry iton syudad han Borongan. Ugaring may la talaga da man mga requirements. Damo-damo an pa da man ini nga mga requirements. Courtesy ni Alex Guo. Nagmamasdamo, ano, an requirement nga iginpapatuman na ni Mano Gobyerno. So, asya it Leni Tabianan Encio, adton docs nga imo gin-aaro, adi na, pakikuha na la City Civil Registry, pagdara la hin valid ID, sugad man, eto, Sir Pausto Carion Amano, dida liwat ha Barangay Bugas. Pakihapit na la didi naman ha Borongan City Civil Registry. Ngan sugad liwat, aton na la in pasadahan, gig-importantehi kaya in nga mga kapapilan hiton aton karig-unan, dokumento, karig-unan hiton aton pagigin tuminengneng hiton aton pinalangga nga nasod. Sugad kan Lani Dorian Caspe, didi ha Barangay Campisao, hi Julio Nohor, didi naman ha Barangay Kalingatngan, adton imo gin-request nga live birth certificate hadton imo chikiting. Sugad man hi Ana Marie Amit, didi naman ha Barangay Can-abong, hi Emanuelita Ribarter, didi ha Sabang South. Tapos, hi Sir Robito T. Kainday, didi ha Barangay Tabuk, hi Ben Bencito Lupido, ha Barangay Binuangan, didto kanda Kapitana Grafil. Rosalie Glubio, didi naman hala Barangay Baras. O didto ha Binuangan, ngan naman ha unahan, Barangay Baras. Rosalie Glubio. Pumakadi ka ngani ha Sawang, makasakay hin habal-habal, pakihapit na la didi hit buhatan nira yo Ate Malu, pagdara la hadton valid ID, paki-claim na hin nga docs nga im gin-request, mga live birth certificate in ira chikiting, o di kaya talaga hadton personal mismo nga nagre-request. Emanuelita Ribarter, didi naman ha Sabang South, uy, duha didi Emanuelita, hadton imo request nga live birth certificate nga ready for pick up. Eto nga kan Annalyn Biato o Kais na in hiya. Milagros Bibita Ugali ha Barangay Kabong, Rovi May Ausa ha Balud, Rosemary Buna ha Ando Island. Uy, kumusta ngadto kan Ivan? Gerald Capila ha SM ha San Mateo, sugad man hi Ferlin Abunda Gabilan ha Barangay C, Rowena Balbabuco ha Sabang Suribao, Lita Muratal ha Sabang North, Charo Amungo ha Barangay Sungko, Milba Abogado ha Siha, Daniel Kial ha Surok, Jason Bahado Andia didi ha Sawang ha 5 Street, and Anjo Alejandro Afable ha Barangay Maypangdan. Adton iyo gin-request nga mga live birth certificate ready for pick up na didi naman ha City Civil Registry. Pagdara la kam hin valid identification card. Pagtukar anay, Ate Sok. Ay, naku, no, pag-ura-ura, pag-iniyamos. Sabay ganon. Auntie Nancy, pwede pa mga-AKI. Oh, kami ni Nanay Myrna, Mamita Leonor. Uy, dida la kam, kay may liwat pa update, ano, adton aton mga kasugbo ngan City Comelec Office. Thanks much ngada hadton masasarigan nga staff. Ito naman City Election Officer na Attorney Bless Desiree Enciso Duson. Sinusuyod liwat an nasabi nga buhatan adton mga kabaranggayan han syudad. Tikang hadton mga tay-aw nga mga barangay, dinhi ha poblasyon, barangays, ngan mapakadto la gihap hit mga tay-aw nga barangay, lakip na ha US of A, balitaw Upper San Andres. Schedule hiton satellite voters registration. Waray ka na, Ingkoy, nahinunumdom. San dako nga bato, ligid san baybayon. Nagkita kita, naglabing-labing. Testigo san balod, bisan hangin. Ngan ikaw na sangkay, sinin akon subong, ako man nahangkon, nawara an hagkon, ahay, sin katam-is san paghinigugmaan. Waray katapusan, lunlun, nakalipat. Yay! Thanks, Bimbay, namdam kita. Adto naton sunata, kamatam-is ta kuno it paghigugmaay. So, kamakunatit nagkaka-relate. Balitaw, may-ada liwat palasundan, no, nga panawagan aton mga kasugbo ngan City Civil Registry. Adto naton dida, mga kasugbo, nga mga burunganon. Bisan an kon either hadton mag-partner an burunganon o kais, pwede kam maka-join hiton libre nga Kasalang Bayan. Hiton LGU Borongan nga pagdudumaraon. Upod ini hadton iginlinya nga mga aktibidad hiton LGU Borongan hiton pagselebrar hiton haros month-long celebration hiton pag-birthday again o charter, month-long charter celebration hit syudad han Borongan yana nga tiarabot nga bulan hit Hunyo. Pero sugad pa la hinin kaagap, igin-aanunsyo na han nasabi nga buhatan para antes pa man hit karasal, 2 weeks after, ano, after or before hit karasal, after kadyan, inkompleto na iton iyo mga kapapilan. May-ada 100 nga slot, may-ada na liwat haros 50 adto nagpalista nga mga magpadis. Ahay, sin katam-is san paghinigugmaay. Waray ka. An pasiuna nga requirement in live birth certificate. Sugad hiya kaimportante. Tapos, hi handsome, hi beautiful, in nga kinahanglan na mag-upod pagkadi naman ha City Civil Registry. Diri pwede an tugon. Diri mo pwede mag-usa ni beauty, handsome. Kinahanglan magpadis kam. Siring hi Ate Malu. Kamo pag-alang pagkadi ta ira buhatan. Kay mag-abiha-biha ni hira, kun ano it nga mga dokumento nga ginkikinahanglan. Live birth, or ano pa it late registration, bisan kun damo it ita mga requirements in nagigin na masayon, kay binubuligan man kamo nira, kun tipaunan it niyo maakumplisar. Tapos, naghatag na may hira hin timeline, kun ngada san-o it matutuman nga iyo ginre-request nga dokumento. Nasunod it hira it nga ira pagtaga-citizens charter. Yadi ni Ate Jennifer Gulmatico, nabigay ang DSWD ng pera ha mga tricycle. Waray kita didto paghituman. Nakadto ba an imo father love, Jennifer, imo tatay? Sige, may-ada na kita 47 minutos antes an, oh, nakalabay alas 4. 13 minutos antes an alas 5. Ala, aton na in-share ano nga aton tinimpaugan nga payout. Uy, yan an pagtaga-BIR ha. Didi hiton lobby hit City Hall, wara na naton kita kanina pakapag-picture-picture kay diretso kita kinadto ha Arayupan multipurpose gym didto ha motor pool area. Adto naton ngay-an, mga kapatid, ilabi na adton may mga income dyan. Di ba may talaga hit naton mga income, mga negosyante, adton mga empleyado ni mano gobyerno o di kaya pribado, pero usually karami didi nga ira Kuya Yudes, di na kami hit namomroblema, hinarapit na iton a-15 hit Abril nga tasasyon it hiya, iton aton pag-file ngan pagbayad hiton aton income tax para hadton fiscal year, hadton December, kanan han last year, December 31, 2025, ngada na la kaina hiton April 15. So, ginawag kita han mga taga-BIR on before April 15, aton na it mabaydan. Iton labot it pagsalawad hiton aton income tax return, at na may babaydan. An didi ha City Hall, it labi hit City Hall, kon may kamo mga questionnaires, pagtaga pagbayad hiton aton income tax, may-ada mga kawani iton BIR, Eastern Samar, iton RDO, Revenue District Office hiton BIR, RDO 86 kita, ano, dinhi naman ha Eastern Samar. May-ada mga kawani hiton BIR, didi hiton lobby hit City Hall, andam pagtagad ha iyo. So next time aton ipagmamalakaistoryahan hira sir ngan hi ma'am. Ngadi kita han aton tinimpaugan nga cash relief assistance distribution hadton DSWD Regional Office 8. Waray gad hiya pagtaed-taed tikang hadton pag-aro han DSWD Regional Office 8 hadton listahan hadton mga trike driver dinhi ha aton. Dida adto han gin-aro nira an lista han Biyernes, March 27, 28, 29, nga nagkamay-ada hadto hin deadline han March 30 hadto na udto. Tapos han pagka yana nga Miyerkules, in-schedule, igin-schedule, ano, an DSWD adton distribution han nasabi nga cash relief assistance ngani dinhi ha Eastern Visayas, tanan nga mga syudad igin-schedule han nasabi nga aktibidad. An didi ha amon ha syudad han Borongan, may-ada kami 1,000, uy, nakilala ko kahit ano, Kuya Yods. Kuya Boboy, wala bang papandesal dyan at pakape? Balitaw, 1,049 nga mga trike driver didi ha amon ha syudad han Borongan an nahiupod, nahilista dida hadto, nahiupod dida han listahan han nasabi nga cash relief assistance distribution. Nagdudumara hini, nag-iimplementar hini nga programa hiton aton presidente, iton DSWD. Yadto naman nga ipinakikita nga picture ni Kuya Yods, an wara it hira hiupod dida han lista, an iba hit ha ira in waray hira pakapag-submit han document nga ginkikinahanglan, an mga datos nga ginkikinahanglan, bisan pa man kon hira in tricycle driver, aktibo nga tricycle driver, dara nga wara hira paka-submit han datos. Kuan la hiya, simple la an template, an imo full name, an imo apelyido, Christian name, tapos an imo middle name, tapos an datos han imo birthday, sugad hit. And adton imo driver's license. Asya it nga kay wara hira pakamarites. Ay, balitaw, wara hira hibaro. Yun, an aton it kasugbo nga trike driver didi naman ha Barangay Tabuco. Yun, ni tatay aton pina-smile. Concentrated talaga hiya nga adto niya magkarosikes nga lilima nga tag 1,000 peso bill. Uy, adto naman. Ito ni Kuya, in-smile. Thanks much. Yun, iton. Yes, adton nagpasilitar hit naging kasugbong han DSWD adton mga LGU. Han ha pagkayana, nahiuna anay adton mga city nga local government unit. Isusunod na hin iton iba pa nga mga LGU, sugad iton mga munisipyo. Tapos, utrohon ta la, makalanad pa ba kam? Sige, kay aman iton DSWD staff, mga kawani it DSWD, mga arisgado. Atay, adto. Tumupay talaga it ira kangisi, sarangit siya da nga aton ka-batch. Batch, ipupultang ko in hita iya tricycle. Sige, kay siya may tid ginpapahiyunguran. Bulig ngada naton mga trike driver nga ginhimakuri na it kasakay, dara hit pagminahal hit presyo hit gasolina, anay. Tagpira na it an presyo ngani kanina, Caltex, han gasolina ngan krudo. Naabot na an krudo hin 154 and 90 centavos an kada litro. An Power Diesel naman ha Caltex dinha nga gasoline station, kasya may tinari an hitamnayeg, pagagawas ta siya it natapuhat nga impormasyon. 156 and 90 centavos. Iyo, mga 57 na, mga 55. An gasolina naman, aadi, 101 gad la. 101 ngan hin 55 centavos. Tapos an kuan nira, silver, iton tatak. An premium naman, 102 and 55 cents. Di kin gid gi-battery, at kaliw nga pamirik hit safety cues maaram hin. Asya iton an presyo didi hit han yana nga adlaw, didi hiton inraranian nga gasoline station, hit nayag nga atisok didi ha Caltex gasoline station ha Barangay Sabang South. Again, adton aton mga trike driver kanina nga nakatan lista pero nagkamay-ada hin waray pagtutugma didto naman han payroll, adton ira name, may-ada mga talgudti nga mga clerical error. So, discrepancy. Datas naman didto han birth date. In nagkamay-ada adto hin rekurso, dida napadaman hi annulment tuo pa han nagpakauli na an pira naton nga trike driver. So again, an wara dadama hit pakahibaro nga hin nga pinababalik hira ngadto han nasabi nga binyuhan han distribusyon han nasabi nga cash assistance nga 5,000 pesos. Kasi kon diri naman or hin kababalaghan an pagkakaiba adton mga datos in may didto rekurso, may sertifikasyon, oneness certification. But sidngon, nag-iisang ikaw ka, hi ikaw it nakatan lista, ngan hi ikaw dama it nga tikarawat, apisar hin may-ada talagudsing nga pag-iiba han mga datos, kasi may-ada dapat kunta Eagle, tapos an didto I, an spelling, tapos an date of birth daman, an iba an encode ngadto han payroll, iba naman an nakadto han date of birth dida han driver's license. Entendido daman hiya kay dida han pag-encode hin han mga names, pagsumpayan han LGU Borongan with the DSWD Regional Office 8, in nagabsi irukan at hira han Biyernes, han Sabado, han Domingo. Kumbaga, it na ura-urada, agad-agad. So, waray gud ka-check, ano, adton masugay nga talagudsing. Di ba, nag-encode kita, bisan dida hit at cellphone, kasi danay hit niya may-ada mga pre-filled nga mga words, ma names ma it. So, ambot nga ho, basta siya it ana hinabo. Maupay na la kay nagkamay-ada hin na remedyo. Tapos an aton mga kasugbong, at kanina ginpakita ni Kuya Yudes nga picture kon diin ginpupurungyutan. An aton mga kasugbong an TFLRU in an mga trike driver at nga mga legit nga trike driver nga Boronganon nga daw aktibo hira nga nagmamasada, pero wara at hira hiupod han listahan han yana nga distribusyon na nasabi nga cash relief assistance ni Mano Gobyerno. Nasiring man didto nga may-ada pa nira tsansa hin pakakarawat coming from the national government ipinaagi hiton DSWD. An dinha aton DSWD Regional Field Office 8. Sana, kay puros man kita hin iginkukuri. Gudrungan at dinhi naman ha Eastern Visayas nga mga syudad gindumaraan hin sugad nga aktibidad han DSWD Regional Field Office 8. Kon namamati kami ta Good Morning Eastern Visayas, upod it han mga iginbabalita an aton mga ka-RP, mga ka-PCO, dinhi naman ha Eastern Visayas. Uy, tahala ho, maghihinay-hinay na kita hin pagsalibadyo. Ngan an aton naman ig-share nga balita, syempre, antes kita temporaryo nga tumiklop hiton aton pagkareunion yana nga pan-Miyerkules nga edisyon hiton Kasugbong ha Kahanginan, magbabalita anay kita, news update. Ngan an aton ig-share, an ginkabisihan, ano, aton mga kasugbong han konseho, an Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan, an ira hin pinaka-latest nga gindumara nga sesyon, kundi in turtumoro, magkakamay-ada hira dida iton Biyernes hin palasunda liwat nga regular session. Yes, an aton mga kasugbong, didi ha City Hall, dara nga holiday tomorrow, nagpupupuli it at kalendaryo, waray hira magpatuman han 4-day compressed work week. So, buot sidngon, buwas, mapasok hira. Kaya makuri na, siring pa ni City Yorme, kon magfo-4-day compressed work week, diri makakapamasok hit Biyernes. Anyways, holidays man tomorrow. So, mahikawan, ano, adton aton mga kababayan, ilabi na nagkikinahanglan hin mga panguna nga serbisyo. Kahalahod, damo nga salamat. Auntie Nancy and company, kumusta? Kag ana, kan Nanay Merna, kan Tita Leonor. Uy, kan Patso, thank you liwat, Patso. Tanan adto nakatutok hiton ira radyo, DYS Radyo Pilipinas, Borongan, salamat. Nga nangaran po hiton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef T Cudes, ngan syempre kan Kuya Buboy, iton amon admin, antes kita pumakli ngadto naman hiton masunod nga taramdan, Ballroom ng Bayan and More, para ka magsarayad sa radyo, Ate Jennifer, it pinakahiluag nga dance floor ha universe. Makakausa ni Ate Daisy Lalusa Bilizar, magbabalita anay kita ha news update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Adi an aton maipapahat nga balita, news update, yana nga adlaw han Miyerkules. May kalabutan ini hadton ginkabisihan hadton aton mga resgaduhan nga mga magbarlaod han syudad han Borongan, kon diin resolusyon nga nag-aawhag hit DOF-BLGF nga dagmiton iton pagtudlok hin Assistant Treasurer syudad han Borongan, in panguna ini nga gintratar, gintagad han konseho dida hadton ira pinakaurhi nga sesyon. Gindumara nga ika-40 nga pinakaurhi nga sesyon han Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan nga pinangunahan ni City Vice Mayor Emmanuel Tiu Sonco. Ginbuhat ini ha SB Session Hall ha syudad han naglabay nga adlaw. Hini nga sesyon upod han gintratar han konseho an pagparig-on hin resolusyon nga nagre-request ha Department of Finance, Bureau of Local Government Finance, DOF-BLGF, nga dagmiton an pagtudlok hin Assistant City Treasurer ngan adton pagtalaga liwat hin alternate signatories sa City Treasurer's Office sa syudad hit Borongan, agod masiguro nga diri mababalaong iton pagproproseso hit mga transaksyon base hiton requirement sa ilarom hit Ease of Doing Business Act of 2018. Ngan iginpasa liwat an resolusyon nga nagtatagusya ug nagpapasidungog hit key personnel hit Borongan City Division, kanda Schools Division Superintendent Edgar Tinasas, Miss Pamela De La Rosa, Mr. Albert Azul, Renato Katuday, Lia Beria ug Eric Avillar hadton ira susgaranan nga serbisyo, ekselente nga accomplishments ug valuable contribution sa syudad han Borongan. Gin-aprubaran liwat adton iginproponer nga pag-amendar, amendment hit Appropriation Ordinance Number 01 Series of 2026, kasumpay hit pag-updan hit masunod nga mga dokumento nga importante nga parte han nasabing Appropriation Ordinance, sugad han masunod: Local Budget Preparation, LBP Forms 1-7, Amended Annual Investment Plan, AIP, ug adton budget message hit local chief executive. Samtang igin-refer ha Committee on Tourism an iginproponer nga ordinansa nga an titulo Ordinance Declaring the Borongan City Hymn as the official hymn of Borongan City and requiring all local government offices, public and private educational institutions and organizations to sing or play the said hymn during flag ceremonies, official programs, and other appropriate public gatherings. Sugad man igin-refer an iginproponer nga ordinansa nga an titulo, An Ordinance Requiring Marriage Applicants to Comply with a Tree Planting Requirement and Imposing a Tree Planting Certification Fee for Mangrove and Beach Forest Rehabilitation ha Committee on Environment. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Survey.